The News Center as in Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na hapon po pagkaugto sa satong mga paradangog Pebrero 24, 2022 ini po ang Bareta alas 12 sa ngaran ni Mardela Daingiba. Ako po si Francia May Boras. Ang headlines kan sa itong mga Bareta enot sa lado lokal. Limited face-to-face classes sa Camarines Norte, pupunan sa Marso 1, 2022. Aktibong kaso ng COVID-19 sa Bicol Region, nasa 8.05% na sana. Medical, dental, optical mission kan gobyerno probinsyal as in Team APG, mas dakol pang mga barangay ang makikinabang. Mga motoristang waranin magkakanigong dokumentos, daing ligtas sa COMELEC checkpoints sa palibot. Sa lado nasyonal, migrant domestic workers nagkaigwan in fundraising para sa OFW sa Hong Kong na positibo sa COVID-19. Vaccine expert panel nagtutubod na daig kay puan ng Omicron specific booster shot. Sa ibang nasyon kan Romania bukas sa pagresibin ng refugee gikan sa Ukraine. Asin sa lado ng sports, South Korea men's basketball team makakahampang din for feature matapos mag-atras sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Iyan ang headlines kan sa itong mga baratang unyan, ang detalyes enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Mapo na ang Department of Education sa pagkondukta ng limited face-to-face classes sa Camarines Norte sa Marso 1, 2022. Sinabi ni Cam Norte School Division Superintendent Nympha Guemo na saro sa mga requisitos para sa implementasyon kay ni ang pagtugot kan mga magurang sa saindang aki na magpartisipar digdi. Mientras na nainot naman sindang naghagad din pagtugot sa mga magurang kung saan basado sa saindang datos sagkod kan Pebrero 15, 2022 nasa 63.5% kan numero kan mga estudyante sa kinder hasta grade 6 anigwana ni na parent consent 40.52% sa junior high school as in 29.41% sa senior high school. Sigun kay Guemo, nasa ngunya, nagkukondukta na ni na dry run ang manlain-lain na eskwelahan sa probinsya bilang preparasyon sa face-to-face classes. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Nasa 8.05% o 4,734 na sana naktibong kaso ng COVID-19 sa Bicol Region. Sigun ini sa COVID-19 Regional Case Summary na ipinalawas kan Department of Health Bicol kung saan sa kabilugan nakapagrehistro ang rehiyon ni na 58,833 na kaso, 51,974 ang narahay, asin 2,125 ang nagadan. Sa nasabing mga numero kan mga pasyenteng positibo sa virus, 45.23% digdian na kamatin in mild symptoms, 37.05% ang asymptomatic, 2.79% ang severe as in 0.70% ang nasa critical na sitwasyon. Nangapodan ang DOH Bicol sa mga Bicolano na magsunod sa public health standard as in magpabakuna bilang proteksyon sa nakakagadan na helang. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide.
Padagusan pagtaong tabang kan Department of Social Welfare and Development Bicol sa mga senior citizens sa rehiyon. Sigun sa datos kan DSWD Bicol, kantidad 2,704,500 pesos ang itinaong ayuda sa 1,803 na indigent senior citizens sa Baaw, asin 6,454,500 pesos naman sa 4,303 sa Libmanan, Camarines Sur. Ang social pension sa mga programa kan DSWD na may kamumutan na matabangan asin magtaunin asistensya sa mga senior citizen na makabakal nin bulong asin iba pang pangangaipo medikal. Ang distribusyon kay ni ngunya na taon mangyayari quarterly kung sa 1,500 ang mariresibi sa primerong kwarter pon Enero sagkod Marso. Mientras na nasabing programa magpapadagos man sa iba pang probinsya sa rehiyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Daing ligtas sa mga pulis na nagkukondukta nin Comelec checkpoint ang mga motoristang dainin papeles ang sa indang motorsiklo, daing driver's license, helmet at iba pang pagsuway sa mga regulasyon sa trafiko. Ini sa rason na ang mga pulis padagos nang nagkakaigwa ng checkpoint sa mga iba-ibang lugar susog sa mandato sa Indakan Comelec, may kinaraman sa implementasyon kan gun ban. Sibong nalaro sagkod sa nasinda sa pagduungaw sa mga vehikulos dahil ang bawal sindaan o bawal sa indaan magrekisa mantang bawal man na magbukas ng utility box nin motorsiklo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Mas dakol na mga residentes kan barangay ang nakikinabang sa pagbiyo ni na fuwersa ninda Gobernador Al Francis Bichara asin grupo ni Ako Bicol Representative Pido Garbin sa paginin medical, dental, optical mission kasabay ang mass vaccination asin operation na tuli. Ini sa rason na maski sa ina barangay sinda nagkakaigwa kansiring na aktibidad sa kamabutan na mas mairani ang serbisyo kan gobyerno sa mga residentes. Opera kay ni may libre pang wheelchairs sa mga persons with disability mantang igwa pang ayuda para sa pamilya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Arestado kan Anti-Red Tape Authority ang sarong fixer as in security guard na naaktuan na nagsasamantala sa estudyanteng nag-a-apply para sa student permit sa Logan Land Transportation Office Sorsogon. Sigun sa report, nagkondukta ng inspection si ARTA Director General Attorney Jeremiah Belhica sa nasabing opisina kan manutaran ang 19 anyos na estudyante na nagproseso kan sa iyang dokumentos kan reunion kan security guard as sinag-opresir nin tabang kasalidan ni na 2,000 pesos para sa medical certificate, driving certificate as in pagproseso kan sa iyang aplikasyon kan saro pang fixer. Sa ngunya, nasa kustudya na kan Sorsogon City Police Station ang mga suspect tangani nga plantaranin kasong pagbayular sa RA number 11032 o an Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Tinawanin doon ni Attorney Balhica ang pangapodan niya sa publiko na in kaso may insidente ng red tape o fixing, tulos na ipaabot sa mga opisina kan LTO Region 5. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Fortiplex. Wag KSB. Wag kulang sa B vitamins. Iyan ang primerong kabtangkan sa itong mga bareta. Ang iba pang detalye sa ibang nasyon, asin salado ng sports asin iba pa pagkatapos sa nakaini. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman manungod sa satuyang kapalibutan asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Palaging napapagod na solusyonan sa Doc F Mixed and Herbal Coffee ng Doc Alternatibo, herbal at natural. Ano yung ginagamit ko ngayon ay yung Nextin Coffee. Yung Nextin Coffee, simula nang gumamit ako, malaki yung ginagawa ng katawan ko. Palagi akong malakas kahit maghapon akong kakatrabaho. Kasi nung simula na yung hindi pa ako na gumagamit, parang
palagi akong pagod. Mixing coffee lang ang ginagamit ko. Ako po si Delmar Malete na Castilla sa Bukaduan ay 36 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternativo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixten Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixten Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. Alternativoshop.com. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldanin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito ng probinsya ni Albay. pagbibili ng gamot, alagang subok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan.
Ang detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Nagtutubod ang Vaccine Expert Panel o VEP na dayon na kay po ng Omicron na specific booster shot kan Moderna Incorporated dahil epektibo man ang pigigamit na original na bakuna kontra sa Omicron variant. Sigon kay VEP member Dr. Mario Gis na base sa initial na datos pareho ining nakakapag-itaas ni antibody laban sa nakakaulakit na variant kung kaya supisyente na ang original na Moderna vaccine. Sinabi niyang base sa pag-aadal, 80% kan spike-specific B cells cross-reactive kontra sa original na strain asin Omicron strain kung kaya nagmamature ang immune system kan tawo na nagkakaigwa ini na antibody response. Mantang sinabi ni Dr. Ron Jean Solante na kinakaipuan pang maghalat nin datos kan efficacy nin Omicron specific booster kan Moderna bago ini gamiton kan nasyon. Ding naging pag-itaas na kasukan COVID-19 sa National Capital Region o NCR sa tahukan kampanya para sa 2022 election. Sigun kay Metro Manila Development Authority o MMDA Officer in Charge asin General Manager Romando Artes, ding naging pag-itaas sa nakalis na 2 semana maski padagos ang aktibidad, darakulang pagtiripon, rallies asin motorcade. Kan Lunes, maabot sa 636 ang bagong naulakitan sa COVID-19 ang nairehistro sa Metro Manila. Mantang hababa pa man giraray sa 2,000 ang nairehistrong bagong kaso nin COVID-19 sa nasyon. Nagkaigwan in fundraising ang Migrant Domestic Workers o MW kay baan ang mga OFW sa Hong Kong para gastuson kan mga kababayan tang nagpositibo sa COVID-19 duman. Ini tanganing masiguro na protektado asina na ataman ang mga OFW sa Hong Kong. Nagapilar man ang migrante Hong Kong sa Filipino Consulate General na magtagama ng temporary sheets o accommodation para sa mga OFW na nagpositibo sa COVID-19. Madurar ang online fundraising sa Marso 11, 2022. Nangapudan ang Coordinating Council of Private Educational Associations of the Philippines o COCOPEA na itaas ang matrikula kan mga pribadong eskwelahan para sa maabot na school opening. Sigun kay Attorney Joseph Noel Estrada na itatagama ini sa sweldo kan mga paratukdo asin school personnel siriman sa pagpakarahay kan mga pasilidad kan eskwelahan bilang preparasyon sa limitado ang pagbuwelta kan face-to-face classes. Mantang tabang man ini sa pagirahay kan mga pasilidad asin COVID-19 testing kan mga empleyado kan eskwelahan. Kan Oktubre, enot nang sinabi ka National Economic and Development Authority o NEDA na nasa 865 na pribadong eskwelahan ang nagsarado sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Iba pang detalyes kan Bareta sa ibang nasyon. Bukas ang nasyon kan Romania na magresibinin maabot sa kabangang milyon na refugee gikan sa Ukraine sa tao kan kariribukan duman sa pagultanan kan Russia. Sigon kay Defense Minister Veselem Dangkuy, daiman inda piglalaoman ang dakol na tawong maruso sa Romania kaya naglatag sinda nin limitasyon. Mabugtak ang Romania nin reception center sa darakulang banwaan na may laba na sa 150 kilometro sa border kan Ukraine. Ang Bareta sa lado nin sports. Ang South Korea men's basketball team makakaampang ni na forfeiture matapos magdesisyon na mag-atras sa February window kan 2023 FIBA World Cup Asian qualifiers dahilan ini sa COVID-19. Ini matapos na mawagas ang team kanakaging aldawasin bilang resulta, otomatiko na ang deklaradong forfeited ang apat nindang kawat dahilan sa non-attendance. Sinda nagdesisyon na dayon na mag-entra matapos nasarokan sinda mga players ang positibo sa virus. Ngunya na aldaw, dapat makalaban kan South Korea ang Gilas, Pilipinas. Ibang security feature ang hatod kan bagong gadget na naimbento kan mga eksperto sa siyensya sin teknolohiya para sa mga bikers. 2 pidaso ang gadget na ini ang tail light na nakakabit sa bisikleta asin na sensing controller para sa helmet. Sa pagliko, mas swabe asin madali na dahil pag nagkiling sa wala o tuokon maliko ang ilaw, otomatikong minakimat-kimat sa pigtutumbok na direksyon mantang automatikong nag-o-on man ang brake light.
Ang brightness self-adjusted para sa maliwanag na visibility kan aldaw, igwa manining loud alarm kontra sa mga mahabas nin bisikleta. Igwa manin dedicated mobile app para madali na malocate ang bike parking lot. Istoryang naiiba. Gadan ana sarong death row convicts matapos niyang maarama na dain na siyang bibitayon o dain na siya bibitayon. Namidbid ang nagadana si alias Akbar, 55 anyos. Sigun sa mga otoridad, sobra na kaugma ni Akbar matapos tawanin pardon kan gobyerno dahil naman sa pagpapatawad kan pamilya kan biktima. Alagad, inatake sa puso ang preso sa kausa o nakausa kan sa iyang pagkagadan. Na pag-arama, nahaloy na nga natatakot ang preso sa padusang bitay matapos siyang makagadanin 18 taon na ang nakaagi. Pebrero 24 kan taon 1937 naging chartered city ang Cebu. Gikan sa nagakaturog na fishing village pasiring sa baguhan at trading port kan 1521 gikan sa pagiging primerong Spanish settlement na pinangaranan na Villa del Santísimo Nombre de Jesus kan 1575 pasiring sa sarong munisipyo kan 1901. Ang Cebu midbid bilang may pinakagurang na eskwelahan, asin may mga tinampo sa nasyon, asin pinuunan kan Kristyanismo sa Far East, kung saan itinindog ni Ferdinand Magellan ang krus na simbolo kan pagkugos kan mga native sa Christian faith. Iyan na detalyes kan mga barata na kinalap sa DZGB News Base sa ngaran kan sa itong mga nakaibanan sa pagbareta. Sa lado technical, si Nems Flora. Sa mga nagsurat kan bareta, News Director Edwin Peralta asin si Angel Mustaza. Asin siring man sa ngaran ni Mardela Daingiba. Sa giraray ako po si Francia May Boras, nagsasabing Diyos mabalos po sa saindong pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Yeah. Chino Garcia. Serbisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kahigusan, sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto, basta sa pag-asenso kan ginubatan. Chino Garcia, pag may serbisyong Garcia. Si Chino Garcia, subuktan ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka o Chino Garcia. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
lahara maserbis sa tuya. Maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Charlton lahara madudulukan. Charlton lahara na kita, Charlton lahara na kita, Charlton lahara na kita. Charlton lahara na kita, Charlton lahara na kita, Charlton lahara na kita. High blood pressure na solusyonan sa Doc F Mixon Herbal Coffee ng Doc Alternatibo, herbal at natural. Magandang karanasan ho kasi bumaba lahat yung aking cholesterol, yung blood sugar, at saka yung uric acid. Bumili ko kayo ng Mixtin Herbal. Subukan nyo ho ang epekto nito para sa inyong katawan at ito ho ay walang side effect. Antonieta Ibanez, 72 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternatibo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixten Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixten Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com. Take a break with Coke at magka-chance manalo ng pang-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Panalo Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. Per DOH FDA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa 2nd floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. This election, know what's true for yourself. Choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Sa orosay, dako na siya na naginibo. Ipapadagos, mga maray niya na obheto. Kay Kap J. Pili, kabus may maray na futuro. Kay Kap J. Pili, maugma, mga Legazpeño. Syudad ka Legazpi. Si Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legazpeños kay J. Pili, serbisyo na magtanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang
Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. Farex Vitamin B1, B6, B12. With proper diet and a healthy lifestyle, tulong para iwas pamamanhid at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. Ang vitamin B complex ng Farex. Take it daily. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagbibili ng gamot, alagang subok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Bye! Bye! Bye!